Hkristu hta tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, ndai laban gaw shaning si a Paska ladaw hta laban kru rai nga ai. Tara rap ra ai masha chyu sha myit simsa lam hpe hkam la lu ai, nga nna Epicurus hku nna e tsun lai wa ai. Shawng nnan e mabyin lam langai mi hpe tsun dan mayu ai. Dai gaw, pension lu sai yan la a lam rai nga ai. Pension lu sai madu jan hte madu wa gaw, nuclear majan a jahkrit shama lam a majaw hkrit tsang lai wa ai. Dai majaw, mungkan ntsa masha nga ai shara yawng hpe sawk sagawn na matu myit dawdan lai wa ai. Shan a yaw shada lam gaw, mungkan e nuclear majan n law htum byin wa na shara hpe chye lu na matu rai nga ai. Hpang jahtum e shim lum ai shara shan hkaja na matu pru hkawm sa wa ai. Hpang jahtum shan tam ai shara hpe mu la ma ai. Bai nna, Christmas shani hta shanhte a manang hpe shanhte a nta nnan Falkland Island kaw na Christmas kat langai mi sa dat ma ai. Rai tim, shanhte a paradisu hku nna htang da ai shara gade n na yang, Great British ni hte Argentina ni gaw majan ginra shatai kau ya ai. Yesu gaw, "Ngwipyaw ai gaw ngai nanhte hpe tawn da ya made ai, nye a ngwipyaw ai hpe ngai nanhte hpe jaw made ai, mungkan ga e jaw ai zawn, ngai nanhte hpe jaw na made ai n rai. Nanhte myit hkum ru myit, hkum hkrit myit," nga nna tsun lai wa ai. Kabu gara shiga hta Yesu gaw shi a simsa lam hpe sape ni hpe ap ya lai wa ai. Ndai mungkan ga kaw nna n pru mat wa shi yang, Yesu gaw shi a sutgan yawng hpe garan jaw kau ai. Shi a sape ni hpe Kawa kaw ap ya ai. Shi a moi mang hpe Arimati mare na Yawsep hpe ap ya nna htuk manu ai hku makoi mayang na matu tsun lai wa ai. Hpyen la ni hpe shi a hpun palawng, San Yawhan hpe shi a kanu hte matsan mayan re ai sape ni hpe shi a simsa lam jaw ya lai wa ai rai nga ai. Shanhte hpe jaw na matu kaga sutgan n nga ai rai tim, kaja dik htum ai hte shanhte ra kadawn dik ai shi a simsa lam hpe jaw ya lai wa ai. Langai hta e, Yesu gaw sape ni hpe shi shanhte hte rau, shanhte hta ayan nga nga na lam tsun lai wa ai. Shi a simsa lam gaw shi a anga nga ai hte rau du sa ai. Shi gaw anhte a ngwipyaw simsa lam rai nga ai, nga nna Ehpesu daw kaba 2 daw kaji 14 hta mu lu nga ai. Shi nga ai shara shagu hta simsa lam nga ai. Shi a simsa lam gaw shi a hkumhkrang hte garan n mai nga ai. Shi jaw ya ai simsa lam gaw Karai Kasang hte anhte a lapran na simsa lam rai nga ai. Karai Kasang hte n bung ai anhte ni gaw, ya ten shi a asai hte shi hte rau kahkyin gumdin wa saga ai. Sumsing lamu na Kawa hte ginding aga ntsa na gumlau ai, dam mat ai ma ni a lapran ndai simsa lam hpe Yesu galaw lai wa ai. Anhte gaw ya kaw nna tsasam manam ni n rai, Karai Kasang a kashu kasha ni rai nga ga ai. Anhte a kata hta simsa lam n nga yang, simsa lam hpe n lu hkam sha lu ai. Anhte a shingra tara hte myit mada lam lapran, anhte a kaja ai hte n kaja ai hkumhkrang lapran, manghkang ni gaw anhte a simsa lam hpe jahten kau ya ai aten ladaw law law nga ai. Anhte a prat hta grau kaja ai lam ni hpe hkap la nna, n kaja ai lam ni hpe galaw chye ai myit gasat gaw, anhte a prat hta simsa lam n nga ai ru di rai nga ai. Anhte a kata na ndai manghkang ni gaw, law law lang hkrat sum ai lam ni de woi wa nna, hkrat sum ai lam ni gaw mara hkam sha ai lam ni hpe shabyin ya ai. N-gun ja ai myit masin ni gaw anhte a simsa lam hpe jahten kau ya nga ai. Ndai manghkang ni hpe hparan lu na lam langai sha nga ai. Dai gaw Yesu hpe jum tek da ai lam rai nga ai. Shi gaw anhte a gawng malai jahpu rai nga ai. Shi gaw anhte a prat hta yaw shada lam rai nga ai. Shi gaw anhte a katsi kamang rai nga ai. Shi hta anhte hpring tsup ai lam lu la ga ai. Shi hta anhte a hkum tsup ai lam hpe mu lu ga ai. Anhte gawng kya ai rai tim, n-gun ja ai rai tim, chyoi pra ai rai tim, yubak kap ai rai tim, sut su ai rai tim, matsan ai rai tim, Yesu Hkristu anhte hte rau nga yang, anhte simsa lam hpe lu la ga ai. Hkristu n lawm yang, mungkan gaw n hkum tsup ai. Hkristu lawm yang she, mungkan gaw hpring tsup nga ai. Yesu gaw masha ni a simsa lam hpe mung galaw ya ai. Hkristu a majaw Yuda masha ni, maigan masha ni, mayam ni hte shanglawt lu ai ni nga nna n nga mat ai. Shinggyim masha a majaw byin pru wa ai n bung hkat ai lam yawng hpe yeng seng kau nna, masha shagu hpe kahkyin gumdin shangun ai. San Pawlu tsun ai gaw, anhte yawng gaw Yuda ni rai tim, Heleni ni rai tim, mayam ni rai tim, shanglawt lu ai ni rai tim, hkumhkrang langai sha tai na matu, wenyi langai sha hta kashin kamun hkam la saga ai rai nga ai. 1 Korinhtu daw kaba 12, 13 hta mu lu nga ai. Anhte a Madu rai nga ai Yesu gaw, anhte langai hte langai hpe masha yawng hpe tsawra na matu hkang da nna, shi anhte hpe tsawra ai zawn, anhte mung tsawra na matu saw shaga la hkrum ga ai. Anhte gaw Shada da, hpyen hku n nga ai sha, manu dan ai Hkristu a sai hte hkye hkrang la hkrum ai kahpu kanau ni hku nna nga sa ra ga ai. Lahkawng hta e, Hkristu jaw ya ai simsa lam gaw, mungkan masha ni jaw ya ai simsa lam hte n bung nga ai. Hkristu gaw ngwipyaw simsa nga myit ga, ngu tsun ai shaloi, shi gaw simsa lam hpe kaja wa jaw ai. Rai tim, masha ni gaw ngwipyaw simsa ai ngu tsun ai shaloi, simsa lam hpe ra sharawng nna hpyi dat ai lam sha rai nga ai. Masha gaw kaja ai myit hte simsa lam a masat dingsat ni hpe gaw gap lu ai. Rai tim, Hkristu gaw dai simsa lam hpe jaw ya lu ai. Hkristu a mungga gaw anhte hpe simsa lam jaw ya nga ai. Mungkan masha ni ra sharawng ai hpe Hkristu hta e jaw ya lu ai atsam nga ai. Mungkan e jaw ai simsa lam gaw aten kadun laman sha rai nga ai. Mungkan jaw ai gaw aten kadun laman sha nga na re, rai tim, Yesu jaw ai simsa lam gaw shi a shaman chyeju yawng zawn htani htana rai nga ai. Dai simsa lam hpe hpa mung n la kau ya lu ai. Machyi makaw hkrum ai ni, kawsi hpang gara ai ni, matsan mayan ai ni, lu su ai ni, asak hkrung ai ni, si hkrung si htan ni nan n la kau ya lu nga ai. Mungkan jaw ai simsa lam gaw grai sung ai. Masum hta e, Hkristu hte shi a simsa lam hpe madu da lu ai gaw, anhte a prat hta byin nga ai, n hkru n kaja ai lam ni, manghkang ni hpe hkam sha na matu pat shindang ai lam n rai nga ai. Mungkan hta jahtum du hkra anhte hpe myit ru myit tsang shangun na lam ni law law nga ai. Anhte a kraw kata kaw na lam law law gaw anhte a simsa lam hpe jahten kau na matu rawt jat wa nna shagrit shama nga ai. Dai zawn re ai lam ni hpe tutnawng ninghkap gasat ra ai hte, Hkristu jaw ya ai simsa lam hpe n sum mat hkra shakut shaja ra ai. Anhte a simsa lam hpe hpa mung n jahten kau u ga, lam shagu hta akyu hpyi ai hte hpyi nem ra ai. Chyeju dum ai hte Karai Kasang hpe anhte a hpyi shawn ai lam ni hpe tsun dan nga ga. Hkristu hpe madu da ai gaw, anhte hpe adawt ai nbung laru ni hpe zim shangun kau na re. Hkristu gaw shi a sape ni hpe ga sadi jaw da ai ngwipyaw simsa lam gaw, anhte a myit masin hta mung, anhte a kun dinghku ni hta mung anga nga u ga law. Shi a ngwipyaw simsa lam hpe hkam la lu na matu, Hkristu a tsawra myit hte hkang da ai ga gaw anhte a prat shawng lam shagu hta up hkang nga u ga law. Akyu hpyi saga. O Hpa Madu Karai Kasang e, chyeju mahkra madu chyeju dum ai hte, nang wa hpe grau nna kamsham tsawra chye chyang lu ai hte, nang wa kabu gara shiga hpe anhte a sak hkrung lam hta hkaw tsun sakse hkam lu na matu, ra kadawn nga myit nyam marai hte, n-gun atsam chyeju ni hpe mung jaw ya rit. Anhte a Madu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai kanu kawa tara hkaw sara ni hte nu wa hpunau ni e, ndai laban gaw Paska ladaw hta laban kru rai nga ai. Hti yang ai ja chyum mungga ni gaw, Chyum Mungga daw 1, Kasa laika, daw kaba 15, daw kaji 1 kaw na 2, 22 kaw na 27, Chyum Mungga daw 2, Sirak a laika, daw kaba 21, daw kaji 10 kaw na 14, 22 kaw na 23, kabu gara shiga, Yawhan a laika daw kaba 14, daw kaji 23 kaw na 27, ndai ja chyum mungga ni hpe hti nna myit sumru yu let, hpawt ni na nawku daw jau lamang ni hpe woi awn nga ga law.